Une deuxième vague qui l'emporte, le corps entier submergé de remous, de secousses denses et profondes, son corps qui lui échappe et glisse peu à peu dans la mer. C'est la mer qui l'attrape, c'est Zil qui la veut, qui veut prendre la mer, et la mer qui l'accueille, qui l'enveloppe, qui remplit son corps de bulles colorées et joyeuses. Ses poumons s'ouvrent et sa poitrine s'étend face au vent pur et iodé, qui délicatement vient caresser sa peau sensible, ses pores aux aguets de la moindre sensation. De multiples picotements explorent chacune de ses cellules, et face au vent, Zil est délicieusement à vif. Le vent s'engouffre dans son cou et l'embrasse, tandis que Zil s'embrase d'un amour immense. Son cœur se gonfle et se met à briller comme un phare gigantesque illuminant ses voyages intérieurs. Zil est trempé et il fait bon dans sa caverne. Le chapelier fou serre le thé à n'en plus finir dans une extase presque hystérique. La folie règne en paix dans ses replis d'amour de son être, et dans ses yeux, on peut lire toute l'intensité de l'univers qui elle transporte dans 1000 coffres merveilleusement apprêtés de précieux apparats. Les clés sont soigneusement gardées par le garde-creux, un gigantesque trou noir qui fait suffisamment peur pour que personne ne s'y ose, et le garde-creux sourit doucement. C'est avec tendresse qu'il enlace chaque coffre, unique, essentiel pour raconter toute l'histoire de celui qui, essoufflé et comblé, repose sur la plage au clair lunaire. Son histoire est bien gardée, sa confiance est pleine, entière, vibrante. Zil sent la chair de poule gagner sa peau, ses poils qui se redressent un par un, dans une savoureuse érection corporelle. Le sable roule contre sa peau. L'air est doux et le plaisir de simplement respirer, gonfler sa poitrine ouverte à la vie. Un soleil aux 1000 feux jaillit, chantant une mélodie en forme de plaine d'émotions fleuries, dont l'odeur douce de coquelicots navigue comme sur des vagues. Et les vagues reprennent alors, les émotions qui arrivent d'abord par la plante des pieds, un chatouillis léger, comme une peluche curieuse et sensible, une tentative de connexion, et voilà que ça remonte. Les émotions sont déterminées, et le chapelier n'en sert que plus de thé, car il faut bien lubrifier dans les rouages. Les émotions qui pénètrent et que Zil appelle et engloutit dans une sécurité absolue, aiment à glisser dans ces villages intérieurs sur des luges arc-en-ciel. Un dessin vole dans le ciel et parsème ses rêves de constellations merveilleuses. Les espoirs planent au-dessus de ses larmes qui dégoulinent avec amour sur ses joues et que Zil goûte parfois. C'est salé comme la mer. Et l'eau contenue retourne à la mer dans un cycle infini et joyeux, tandis que Zil laisse aller tout ce que son être est. Zil se laisse porter et s'abandonne plus que jamais. Son phare intérieur est si gigantesque. Comment est-ce possible de seulement l'oublier? Rien qu'un instant, tête dans le guidon, la vie de fourmi, humainement bizarroïde, et en cet instant, Zil rit de la légèreté réelle derrière le voile de l'existence, rit à gorge déployée de cet amour omniprésent qui se déguise en doute, en peur, en colère, en frustration, en tristesse immense, et cet amour dans lequel chaque être nage, plus ou moins empêtré, à le chercher partout sans le voir, tant il en fait partie, tant l'amour est le squelette sous la chair. La farce du chapelier est des plus réussies, car la magie opère surtout là où on ne la voit pas. Qui s'invente magicien manipule la matière, tandis qu'en lui, la plus grande magie agit dans la nuit. Et les étoiles regardent parfois avec stupéfaction l'intensité du trouble humain,
consistant à se faire souffrir dans une créativité fébrile, courant après ce qui est déjà là, immobile. Le déni fait loi, et pourtant, l'amour est toujours là. L'amour a toujours été là. Zil respire calmement, le cœur battant, chaud, rassurant. Son arbre de vie repose délicatement sur son plexus, lui rappelant sa connexion au monde et à tout ce qui est. Ses muscles sont relâchés et un léger sourire est dessiné sur son visage. Une nouvelle ère qui arrive par vagues. Les leçons apprises ne seront pas à réapprendre. Et le chemin impérieux s'ouvre au-dessus d'Yel, un chemin aussi houleux que brillant. De nouveaux liens à venir, et son chapelier, un peu calmé, prépare la prochaine fournée de thé au gingembre en chantonnant. Une senteur chaude et épicée s'échappe de sa marmite. Dans son bas-ventre, une confiance solide. Sa force est grande. Zil n'a rencontré qu'une parcelle de sa véritable puissance. Une dragonne ancrée, bienveillante gardienne. Son corps est un temple que chaque épreuve, chaque cicatrice rend encore plus majestueux. Reposé, apaisé, Zil se lève tranquillement et pose un premier pas sur le sable, réalisant que sa main enlace celle d'une autre âme, vers de nouvelles routes croisées, de nouveaux partages dans la connexion des sens, la voix, la peau, les mots, les regards. C'est d'une incroyable beauté, et sa gratitude lui remplit la poitrine, son regard embué tourné vers les âmes qui l'accompagnent, et que Zil accompagne, puis vers son chemin. Merci. Chaque pas en avant ouvre un nouveau champ des possibles. La porte du passé se referme doucement derrière son dos, dans un clin d'œil facétieux.